Vawizan hin Israel nauhai Sam zieka ei hmu chun, Lalpan thil ropui tak a mi thaw pek a, ei lawm a nih an ti angin, PWF hai khawm Lalpan thil ropui tak, hun ṭha tak hai a mi pek a, ei lawm em em a, zan hai khawm a thu le hla hai inpawl khawmna hai ei nei a, thu in a mi sung sip a, hla in a mi sung sip a, Pathien zar ei hmang zo a, ei lawm a, chu naupang hai khawm ni sien la, ṭhalai hai khawm thupui hai po po a ṭha ka ti a, naupang hai thupui khawm kha hung inzawt pei a, naupang hai Pathien i lawm thlak ti a nih a. Pathien i lawm thlak ni ding chun ieng am a poimaw a ei ti chun, Lalpa insukhrât a poimaw a. Lalpa insukhrât ding chun ieng am a poimaw a ei ti chun, Lalpa hnai a poimaw a nih ti hi a hung inzawt pei a, lawm em em a, vawizan hin Pathienin hun ṭha, ni ṭha hai a mi pek a, hmun ṭhen ṭhen hai ei ngai a, chanchin hai ei ngai chun, biekin khawm inkhawm thei ta lo, mi mani ina khawm um thei ta lo, ṭhen tak tak buoina harsatna a chawk buoi lai a. Eini chu zalen takin ei nuom dan dana hun hai ei hang hmang thei hi Pathien zar a nih ti ei hei hriet leiin, ei Pathien ropuina hang chang nawn raw se. Hun hmasa taka Pathien hmaa hang kun ei tih. A ni hmangaitu kan Pathien, i ṭhatna zar hai kan hei dawng a. Israel nauhai Lalpa thil ropui tak an thaw pek a, kan lawm ti angin, keini nuhai khawm Lalpa, nangma thil ropui tak hai ni thaw pek a. Hi hapta sung khat kan hang hmuna hin, ni thu ni hla hai kan thaw la ni ni sie pek a, kan bauhai ni ni sie pek le kan lawmthu kan hril che. Lalpa, zan hin ti khai ni man ngirtir naw la, saruok ki chan ti hi, ni ko la voi tak tak ka hril a Lalpa. Chuleiin chun, ki khai ki ngir chun Lalpa, hi zan kha, ni hma bula hung tu hai hi kai chun kai ti ma vai kha thei ki ta, chuleiin chun ni thu hi Lalpa ṭha em a. Nangma hlada hung tu hai chun bohmang hang ti thu Lalpa, Israel hun laia Lalpa, lalhai ni a, chuong chun, ni thu a kin lo hmu tam tak hai, nangma hlada hung hai, bohmangna a Lalpa, taksa khawm bohmangna an tuok a, thlarau khawm bohmangna tuok hai, chanchin kin hang rang ei hratna kin hang hril hang hai hi, nangma ni hrilpui a kin lungril hi ni thu hi Lalpa, ni sie pek a chuong chun, kin dam lai ni po po nangma hlada um lo a, nangma hnaia, nangma rawngbawl san thei hangin a zan hin, nangma thlarau thienghlim thilthawtheina ni sin sim sem hangin, sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin lawmthu kan ngen che. Ka kena nei ngir khawm ka ngir sawt thei naw, thung khawm ka thung sawt thei naw. Vawizan khan ka hei en vang vang a, hung ruottu hai, nuhai khan. A hriltu khawm kha a kena, a hriltu khawm a kena, in mi ruot kha ka hei en an le, ka lungril khan mak a ti em em a, vawizan hin kei khawm sawt deu ka ngir thei naw a, thung khawm ka thung sawt thei naw a. Amiruokchu ka lungphur em em a, hun ṭha Pathienin mi pek a, hring lo, thlak lo, nuhaiin thuhril an hang ruot hi, aw, ka ti a, mak khawm ka ti a, a hril thiem tak khawm in ni lo ka ti a, chuleiin chun vawizan hin inphalam um khawm ka ti a, amiruokchu ditsakna ei chang leiin, ei Pathien le hun ruottuhai chunga lawmthu ka hang hril ni sien la. Vawizana ei thupui, tukar nuhai, PWF hai ei thupui khan, Pathien hnai ti ni zing lai khan, Pathien hlada umhai chu an bohmang hlak ti a nih a, vawizana thupui tak hi. Chuleiin chun Pathien hlada umhai hi an bohmang hlak ti hi ṭium em em a, a rapthlak bawk a. Chuleiin chun, ei lungril senga hin lo ngaituo inla, ei hei nuom a. Pathien hlada umtuhai chu tuhai am ei ti chun, Pathien le inzawm ta lo, Pathien thupek zawm ta lo, Pathien le khawm inlaichinna nei ta lo, Pathien hmasawn ngam lo ti hi, hi thupui siemtu hung siem hi ṭha ka ti em em a. Pathien le inzawm ta lo, awi nawhai an ni naw a, Pathien le inzawm ta lo ti a ni lei khan awi nawhai a va kawk naw a. Pathiena lo pieng thar tahai, Pathien hmaa lo inhlan tahai, Lalpa mi hmang la, ka kut ka ke, tuta inthawkin ka hringnun hmang rawh tituhai kha an ni a, khahai kha Pathien le inzawm ta lo nasan chu ieng am i ti chun, Pathien thupek an zawm naw leiin, Pathiena khan an inhnai thei ta nawna a nih. Chuleiin chun, Pathien thupek zawm lo, Pathien hma ṭawngṭai ngam lo, zani zana ei thupui Pathien hmaa ṭawngṭai ta lo, Pathien thu thienghlim reng reng tiem ta lo chun iengtin am Pathien naw thi um a ta. Chuleiin chun vawizan hin ngaituo chieng a ṭul em em a, ei Bible chang innghatna kha ei suklang ei ta. Tukuma ei subject thupui kha Sam number 73, chang 28 a ni a. Chu chung hmet a ni a, chang 27. Chang 27 kha. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a. Pathien thienghlim tak mal mi sawm pek sien la. Hi laia ei inchuk dinga an hung ziekhai chu hrang suoka um chu pathum an na. Israel lal Saula a ni a. Hi lai hi kisuna hrang, kisuna khan ka lungril tawk em em a, kha khan ka sermon a ṭha ka ti a. Israel lal hi, lal Saula hi, Israel haiin lal an ti a. Lal mi pe rawh an ti a, Samuel kuoma khan. Pathien kuoma mi pe rawh ti khan an phut tak tak lai khan Israel hai lal dingin Pathienin lal Saula hi a hrang a, a ruot a. Israel hai lal ram, Israel po po lal chu, lal ropui tak a na. Chu chu, Amalek mihai do dingin Pathienin a tir bawk a. Amalek mihai an va do khan, an va do lai khawm khan hnena an chang a nih. Amiruokchu hi lai takin Pathien thu a zawm nawna kha, an hlatna Israel lal khan Pathien a hnai nawna a nih. Felna an ranhai le an thil neihai po po an nuhmei, an nauhai khawm va that chimit vawng ro a ti a. Amiruokchu an ran beramhai, bawnghai, a thau thau, kelhai khawm kha, an ranhai kha, a ṭha ṭha kha an hung lak lei khan, Pathien kha a lungawi ta naw a. Israel lal kha, Samuel bung 16, chang 14 khan ei hmu a. Pathien thlarau chun a suoksan a nih Israel lal kha. Ṭium em em a nih. Israel lal kha ieng leia lal ropui tak Pathienin a hmang, a kuta khawm hmelma tam tak an that tir pa kha. Ieng ta Pathien thlarauin a suoksan am ei ti chun, Pathien thupek a zawm naw lei a nih. Chuleiin chun, Pathien thupek a zawm naw lei khan ramhuoi kha Pathien a tir pek a sunga khan. Hieng lawm a, lal ropui kha. Taksa ram taka khawm hmang naw vawng an ta chu. Taksa ram taka khawm hmang tlak ta lo. Mi nuizat bur mei mei an ta chu. Chuleiin chun Israel lal ropui tak khawm, Lalpa thlarauin a suoksan chun, mi nuizat bur hnuoia khawm lal ropui tak chan loa um a nih. Chu chu eini tieng panga lo hei sa maw nin la ei nuom a, Pathien thilthaw rapthlak zie hi a ṭium em em a. Chun Juda Iskariot khawm kha ei en chun, Mathai bung 27 chang 5-na khan Isu Krista kha a zui char char a, amiruokchu taksa a zui a ni lei khan Isu Krista kha a zui char char a, taksa ram taka a zui a ni lei khan a Lalpa kha a zawr a nih. A Lalpa a zawr a, iengtin am a tawp khan a um a ei ti chun an khai hlum tak a nih. Pathien hlatsantuhai rapthlak zie chu taksa ram taka khawm an bohmang tak a nih. Chuleiin chun inngaituo um em em a, Pathien hlattuhai, Pathien hlata umhai ṭium zie chu. Chun Thilthawhai bung 5 chang 1-na, 11-na kha ei en nawk chun, Anania le Safira an lo, an zawr a, an zawr khawm kha, an ta ni an zawr. Amiruokchu tirkohai hmaa khan an nupain an ip ruk a, a zat ve an pek a, a zat ve kha an nin an kawl a. Amiruokchu Pathien thlarauin Peter kuoma an hriettir pek. A lo hriet dai a Peter-in, hieng zat chak hi a ni in lo man a ti a. Amiruokchu Peter-in, aw, a ti a, hieng zat chau hi a ni a. A ti le inruolin Peter kha, ieng dinga a thun ei tiem khawp ei ti. Thilthawhai bung 5. Chang 1-na. Nisienlakhawm mi pakhat a hming Anania chu a nuhmei Safira le An thil nei ṭhenkhat an zawr a, a nuhmei hrietpuiin thil man ṭhenkhat an sie ṭhe a, a ṭhen chau chu a hung chawi a, tirkohai ke bula chun a hung sie a. Nisienlakhawm Peterin a kuomah, Anani, Thlarau Inthieng kuoma khel thil ding le ro man a ṭhen ip dingin, iengdinga Setanin i lungril a suksip am, a ta. Setanin a lungril a suksip lei khan a ip a nih. Chuleiin chun ei taksa ram taka ei fak zawngnahaia khawm ni sienla, iengkim ei thaw hi Pathienin a mi hriet a nih ti hi ei hriet chieng a ṭul em em a. Pathien hlaka ringtuhai hi zamna ding, bohmangna ding a um naw, Pathien Thlarauin an chip tahai ei ni leiin. Chun hi laia an hung sie naw pakhat ka lungrila um chu Lota nuhmei. Sodom le Gomorrah suol leiin Lota hai sungkuo Pathienin a ṭhuoi suok lai khan, i hnung tieng, Pathien vantirkoin i hnung tieng khawm hma naw la, phaizawla khawm cham bawk naw rawh ti kha. A nuhmeiin a hei hma khan, chi lunga chang tak a nih. Chuleiin chun Pathien thilthawtheizie rapthlak hi ṭium em em a. Vawizan hin hungtuhai po po khawm hi ngaituo inla, Pathien thilthaw rapthlakzie ei Pathien hi mi kang bohmang thei a nih. Chuleiin chun taksa ram taka khawm an bohmang tawp a nih Israelhai thuthlung hlui huna Pathien hlata umtuhai an bohmang tawp a nih. An taksa a bohmang a, an thlarau khawm a bohmang chu ang tak chun eini khawm piengthar ta ei ni a, Pathien hmaa ei thutiemhai hi rinumna, harsatna, buoina um khawma ei hmasuon ding, Isu Krista le ei inlaichin ding, zani zana ei thu ngaithla ang khan, ei mamaw chu iem a na ei ti chun, ṭawngṭai le Pathien thutiem rawn chun, Pathien le ei inlaichinna kha ni tin hin ei hringnun an zawm a nih. Chuleiin chun Pathien laka ei um nawna ding le ei bohmang nawna ding chun, ṭawngṭai le Pathien thutiem rawn, ni tina hringnuna Pathien thu sie rawn hi a ṭul em em ta a. Tulai khawvel ei en chun, Lalpa Isun ka ram a hnai pha chun ram le ram, hnam le hnam indo an ta ti hai hung tlung mek lai hin, eini khawm nakie te te bohmangna, Pathien hlata um ei ta, bohmang rawi ei ti ti hi ṭi deu khawmin Pathien kuoma ei intuklut seng hi lawm um a, Pathien ta dinga ei hringnunhai hmanga Pathien hlata um lovin, Pathien hnaia ama rawngbawla ni tina rinumna, harsatna, buoina kara khawm Pathien hmasuon thei dingin Pathienin thu thienghlim tak ei hang tiem lang chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ka